What? Wait deh. A who tie mi up? My youth, mi deh yah a wonder di same ting, cause mi nuh do nobody nothing and dem a tie mi up. Hello, Superman and thiefing Spider-Man. A who dat? I want to play a game. What kinda game yuh waan play? Nintendo Wii! If a mi Super Nintendo yuh waan play, a one controller alone mi have, yuh know. Mi nuh waan play no rassclaat video game. Wah day somebody thief one a mi ram goat, and mi know seh a Spider-Man and him friend dem do it. Who, mi? Yuh trying to tell a lie pon mi? And yuh, Mister Superman, wah day yuh did a save one plane, and mi granny did deh pon di flight, and yuh mek she hurt up her sore foot. So wah yuh waan mi do bout yuh granny stinking sore foot? A mi granny sore foot yuh a talk bout so, bwoy? Yuh waan mi come in deh come beat out yuh bloodclaat? I mean, yuh waan mi come in deh come beat yuh up? Hold on deh, man. A Batman alone seh dat, yuh know. A nuh mi. Yo, Spider-Man, come in. Di bwoy Batman a try change him voice, yuh know. Yo, my youth, yo, yuh think a now mi waan wee wee? Wee wee. Mi waan back mi ram goat. Yuh wait till mi see di two a unu. A gwine tek a big rock stone and buss up unu head and beat out unu bloodclaat. Wee.